Akka, ass-agi d wis sin segmi d-yeffeɣ usali n tmettant n unaẓur n uzamul n ccna aqbayli Yidir. Ass-agi aṭas i d-imeslayen fell-as deg umaḍal akken ma yella, ma akken ad d-nmeɛ amedya, aselway n Fransa Macron d win i yellan qbel-is, François Hollande, rran-as tajmilt lqayen i Yidir. Akken daɣen aṭas n yiɣmisen, tiliẓriwin deg umaḍal, mačči ḥaca di tmurt neɣ di Fransa neɣ deg umaḍal. Ad nefk kan amedya, ass-agi sɛeddaɣ aṭas n yiwet n wakud, kkiɣ-d akk deg-sen, si BBC, ar New York Times, ar Washington Post, ar Le Monde, ar Guardian n Legliz, ula d Ahram. D kra n tmura taɛrabin meslayen-d ɣef tmettant-agi n Yidir. Wakken kan ad teẓrem d acu n wazal i yesɛa Yidir, ma d-nini d anaẓur agraɣlan, un chanteur international universel, mačči d awal kan. Ihi, di tnagit-agi i wen-newwi ass-agi, d yiwen unaẓur. Yiwen unaẓur i nḥemmel aṭas, aṭas, i nḥemmel ccna-s, acku ccna-s iruḥ yettak ccbih ar win n Yidir, u aṭas n Yiqbayliyen i t-iḥemmlen, u d-ssutren i wakken a wi yufan ad s-nsel, ad d-yefk tamuɣli-ines ɣef tmettant-agi n Yidir, ad s-iniɣ i Mennad. Azul fell-ak, a Mennad. Azul, mselxir, a Racid. Tanemmirt kečč i iqeblen tinubga-nneɣ n TQ5, a wi yufan ad nẓer aḥulfu i yettḥulfu akka Mennad s tmettant n Yidir. Aḥulfu, c'est une perte. D afennan ameqqran i iruḥen i ccna n teqbaylit, i tmagit n teqbaylit diɣenna, xaṭer yettmettil-itt acḥal ayagi di ccna-ines, yettmettil-itt tura qrib 50 iseggasen ayagi. Sya d asawen ad as-ixaṣ. Xas ulamma llan wiyaḍ ad tkemmlen. Tanemmirt. A Mennad, a wi yufan, keččini, ulac ccek, ahat d win i temlaleḍ yid-s. A wi yufan ad d-teḥkuḍ amek i temlaleḍ, melmi, tikkelt tamezwarut. A wi yufan ad d-teḥkuḍ akka ciṭṭaḥ fell-as. Tikkelt tamezwarut i nemlal di décembre 1973. À la veille des vacances universitaires, des vacances d'hiver. Aql 22 neɣ 23 décembre 1973. Deg yiwet n tmeɣra, une soirée musicale, uqbel ma ad ruḥen inelmaden n tesdawit ɣer les vacances, ttesriḥ n ccetwa, aql-aɣ di 22, 23 décembre, fin de trimestre, fin de semestre universitaire. Saɛid Saɛdi yexdem, yorganizi yiwet n tmeddit, une soirée, di la salle, la cité universitaire n Ben Ɛeknun. Yellan la salle de cinéma meqqret, qrib tewweḍ annect n Bugar, avec un podium, des fauteuils, tout ça. Et donc, anwa i yecnan tameddit-nni? Imaziɣen Imula, ur ɛad ur sen-neqqar ara Ferḥat, iban ara isem n Ferḥat, neẓra akk d acu-t. Ǧamal Ɛellam, Nurdin Cellul, i yellan d anelmad, un collègue de lycée imir-nni, xaṭer nekkni nella ara di tesdawiyin imir-nni, nella encore di lycée, aseggas aneggaru n lycée. Ferḥat s timmad-is i d-yusan, yusa-d ɣer lycée-inu, xaṭer nekk ur lliɣ ara di tesdawit, bac ad yesseɛlem ma yehwa-yi ad ruḥeɣ neɣ ma zemreɣ ad ruḥeɣ, ad n-cnuɣ kra n tezlatin. Nekk imir-nni i bdiɣ balak 3 wagguren, cehrayen, 3 wagguren i bdiɣ kan. Deg unebdu-nni 73. Lliɣ sɛiɣ, ya Rebbi, sɛiɣ tlata tuɣac. Imucaɣ tella yakan, akked snat neɣ tlata tezlatin nniḍen, abandonniɣ-tent, ǧǧiɣ-tent, xaṭer les débuts-inu ur yi-ɛǧibent ara, yiwin-as tisli. Voilà. J'avais trois, quatre chansons. Donc, aql-aɣ deg rebɛa inaẓuren i nella akken. Alors, Yidir, acu d-yewwin Yidir dagi? Yidir yella di lɛesker imir-nni. Yella zdaxel la salle, d imferreǧ am wiyaḍ. Mi tekfa la soirée, ɛeṭṭel, minuit neɣ d acu-t, ataya yuli-d ar les coulisses. Les coulisses, deg contexte-agi, i xedmeɣ le contact amezwaru, timlilit tamezwarut akked Yidir. Voilà. Et la première rencontre, le tout premier contact avec Yidir, nqeṣṣer 5 dqayeq. Voilà. Netta s la boule à zéro. Voilà. Donc, tagi d timlilit tamezwarut inek di 73, ad smektiɣ, d yiwet akken n tmeɣra i d-isuddes Docteur Saɛid Saɛdi, anda t-id-ɛawdeɣ. Hein ? Il y avait même ce qu'on appelait le comité de cité. Dans le cadre du comité de cité, on a organisé des activités culturelles. La Staraf, il y avait le rock, il y avait plusieurs, bon, voilà. Saïd Saadi, il a des, qui a pris contact avec l'administration de la cité pour que l'événement ait lieu, tout ça. Umbeɛd keččini, Ferḥat, Imaziɣen Imula k-id-iqesden i wakken ad tiliḍ deg tmeɣra-yagi, neɣ akka? Netta i d-yusan à titre personnel bac ad yexdem tinubga. Parce que Dɣa d kenwi d izamulen imeqqranen n tezlit taqbaylit tamḥaddit deg yimiren. Ma d azamul, nekkini, mačči d azamul. Non, d azamul, am nna tebɣiḍ, d azamul, tuḍer Ǧamal Ɛellam, keččini, Cennun Nureddin, akked Ferḥat Imaziɣen Imula, d wigi yettwassnen iman aṭas di taɣect-agi. Ferḥat Imaziɣen Imula. Amek? Imaziɣen Imula. Llan deg rebɛa neɣ deg xemsa yid-sen. Ah, d'accord. Imaziɣen Imula, tarbaɛt n Imaziɣen Imula. Ideg yettiki Ɛmer Mezdad, notre étudiant en médecine, Ali Wabadi, Illa Muḥend Kezzar, Muḥend Kezzar, waqila. Yiwen uqcic-akken n Bouira, aussi étudiant en médecine, il faisait partie, d'ailleurs, isem-is, udem-is atan deg wallaɣ-iw tura. Waḥed deg rebɛa neɣ xemsa yid-sen akken, Imaziɣen Imula, akkagi d Imaziɣen Imula. Ma yella d Yidir, imi-nni di lɛesker i yella, yusa-d kan ad iferreǧ, neɣ akka? D imferreǧ i d-yusa, il était dans la salle, ur ẓriɣ ara même pas belli dinna i yella. Yuli-d ar les coulisses ɣer taggara. Imiren isem-is yeffeɣ-d akkaki, yecna Baba Inuba. Imir-nni, akken kan i d-yeffeɣ le 45 tours-nni Baba Inuba akked Tamacahut n Tsekkurt. Balak cehrayen meqbel, waqil octobre akkenni i d-yeffeɣ di ssuq le 45 tours. Atan ad t-id-ttwalin wigad akka d-ttwalin, le premier 45 tours n Yidir. Acu useggas akkenni bac kan ad nawi les dates akken i qqaren. 73. Ha? 73. 73. 73. Ok. Yeffeɣ-d aux éditions Oasis. Oasis, yettwassen. Yella deg-s, si tama A Baba Inuba, si tama tayeḍ, Tamacahut n Tsekkurt. Tamacahut n Tsekkurt. Ad tt-id-nwali tura, amek i d-teffeɣ i tikkelt tamezwarut, qqimet kan yid-neɣ, ad tt-id-nwali, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen, wa s-iniɣ tanemmirt i Belɛid At Gawla, d netta i ɣ-tt-id-yesɛeddan s umanitufun, neɣ akken i yella zik, s ldisk-agi, walit-tt-id. Voilà, dagi nesɛa le premier 45 tours n Yidir, aḍebsi amezwaru n Yidir, Baba Inuba, u tella deg-s Tamacahut n Tsekkurt. Voilà, deg disque i d-yeffɣen, donc, à l'édition Oasis. Yaw ad nsel tura i Tamacahut n Tsekkurt, dagi yers-d, voilà, deffir-agi irkelli, voilà. Tamacahut n Tsekkurt. Imeslayen Yidir, la musique Ɛebderreḥman. Voilà, dagi d yiwen wawal i d-yura Mulud Mɛemmri. Voilà, ad nsel tura i taɣect-agi, i tezlit-agi n Yidir, Tamacahut n Tsekkurt. Voilà, 45 tours. Ad nwali, ad teslem amek tella la première version. Voilà. A sidi bab uɣanim, ay uḥdiq fhem ḥesses, tella tezdayt di ṣṣeḥra, akken i ɣezzif yixef-is, lbaz iɛac s ufella, tasekkurt deg iẓuran-is, yeqqim armi d yiwen wass, yemcawar d warraw-is. Efk-itt a baba ad tt-ččeɣ, di lebḥer neɣ urric-is. Yenna-yas gedha s mimmi, mačči ɣes ya d abukyis. Ad d-alin iɛawamen, ad d-mlilen d rric-is. Ad yaweḍ lexbar leḍyur, lbaz yečča taǧaret-is. Yenṭeq ulemmas deg-sen u yenna deg wawal-is: Efk-itt a baba ad tt-ččeɣ, di tesraft rnuɣ urric-is. Yenna-yas gedha s mimmi, mačči ɣes ya d abukyis. Ad yaweḍ lweqt n rxam, kul wa yessefqed tasraft-is. Ad yaweḍ lexbar leḍyur, lbaz yečča taǧaret-is. Yenṭeq umecṭuḥ deg-sen u yenna deg wawal-is: Efk-itt a baba ar tt-ččeɣ, ad zwireɣ di rric-is. Yenna-yas gedha s mimmi, tagi d ṣṣya d abukyis. Wi ččan tasekkurt ar tt-ifak, isukk talaba f yimi-s. Ma mmuteɣ ǧǧiɣ-d leɛmara, baba-k yergel wamkan-is. Lecteur de disque-nni n yimiren, les 45 tours. Ad as-iniɣ i Belɛid Tagrawla tanemmirt. Mennad, atan nesla-as-d i taɣect-nni, tamacahut n tsekkurt, twalam-d la jaquette-ines, amek i texdem, u aseqsi d-itteddun tura, umbeɛd 73, akin d asawen, mi d-ixdem lkar 33 tours ameqqran uqila di 76, anda i d-iɛedda di tilivizyu, yuɣal isem-is yuẓa ɣer zdat. Llant-d kra n temliliyin yid-s, 73 neɣ 76 neɣ ala? Aṭas nruḥ étape par étape. Si 73 armi d 74 akin nettmeẓra sya ɣer da. Xas akken netta d lɛesker-iw, nekkini d aseggas aneggaru n lycée, iruḥ ɣer Fransa deg useggas 75, bac ad iseǧǧel disque-nni-ines i d-yeffɣen di 76. D'accord? Tabaɛeḍ-iyi-d? Ad k-id-tabaɛeɣ mliḥ a Mennad, kemmel kan. Voilà. U deg useggas n 76, di novembre 76, disque-nni 33 tours amezwaru yeffeɣ-d yakan deg unebdu-nni, justement, anebdu-nni, i wakken ad s-yexdem la promotion, yexdem les galas i Lezzayer. U deg lgala-ines n novembre 1976, nekkini ɛeddaɣ deg uḥric amezwaru n tmeddit-nni, la soirée, yeɛni en première partie du concert, snat tmeddiyin, deux soirées. Ttuɣ les dates, ur cfiɣ ara les détails, mais snat di novembre 1976, où j'ai, donc, je suis passé en première partie de ce gala. Voilà, 76. Acu tzeqqa-k l'Atlas, ina? L'Atlas. L'Atlas, et d netta kan i d-iɣennan en avant-première d keččini, c'est ça? Netta, han tameɣra-ines iban, iban. Iban. Nekkini ɛeddaɣ-d ce qu'on appelle en première partie, meqbel, meqbel. D'accord. Llan kra, llan wiyaḍ. Llan wiyaḍ, deg tlata yid-neɣ, neɣ deg rebɛa, ttuɣ-ten, ttwassnen ara, mačči d wid yettwassnen. Neɣ ahat mbeɛd abandonné, neɣ, Ur necfi ara kra n win akka yettwassnen yeqqel, yeɛni, ikemmel. Tili ad bedreɣ isem-is. A Mennad, axaṭer tura lɣaci bɣan ad d-awin exactement les détails, u acu i ḥemmleɣ deg-k keččini, a Mennad, tu as la force du détail. Truḥeḍ s telqayt, ama d ismawen, ama d les dates. Donc, imiren, di novembre 76, ixdem lgala-ines amezwaru, akka i t-id-tenniḍ, le CD, le 33 tours imeqqranen-ines yeffeɣ-d, akka i t-id-ttwalin akka, wigi akka d-yettwalin deg unebdu-nni n 76. Auparavant, ixdem quelques petites fêtes akkaki, mais tameɣra tameqqrant, la promotion de CD-agi, ixdem-it di Lezzayer, auparavant, ur yexdim ara. Di Lezzayer ur yexdim ara. Di Lezzayer, uqbel win akken novembre 76, ur yexdim ara. Enfin, ur yexdim ara akka les galas au sens professionnel, hein. Armi d imir-nni i yebda. Pour lui, di Lezzayer, en Algérie, le point de départ de sa tournée en Algérie pour promotionner son 33 tours, c'était le coup d'envoi, c'était l'Atlas, les deux soirées de l'Atlas en novembre 1960. Donc, il y avait deux soirées, di yiwen n waggur, di novembre, di snat. L'une. Non, mais deux soirées de suite, deux soirées consécutives. Ah, de suite, d'accord. Ah, oui. Ah, akkagi ass-a, uzekka. Tameddit-agi, yakk uzekka-nni. A Mennad, llan lɣaci d-iruḥen, bɣiɣ ad ẓreɣ, akkagi, parce que on essaie de restituer l'image n yimiren, parce que, akken d-nniɣ, kenwi d izamulen, ad nẓer amek i tella tallit-nni di 76, est-ce que tella la soif, usan-d lɣaci s waṭas, amek i slan, est-ce que d ṛṛadyu i d-yefkan lexbar? Ah, oui. Lɣaci s waṭas, bezzaf, mliḥ, mliḥ. I sin wussan-nni, tazeqqa-nni n l'Atlas teččur armi, yeɛni, d ayen umi ur tezmir. Cfiɣ-d akkagi. Voilà. Cfiɣ même la d wid umi ur d-nṣaḥ ara amkan. Imiren, a Mennad, neẓra belli aql-aɣ di tallit n Bumedyen, Bumedyen neẓra-t amek akka ixeddem la donne amaziɣ neɣ kabyle. Mačči d ayen isehlen la publicité, amek i yelḥa wawal bac ad d-asen lɣaci? J'imagine la chaîne 2, hein. La publicité tella texdem ccɣel-is s waṭas la chaîne 2, cfiɣ. Aṭas. I d-bedren i wakk belli atan tella tmeɣra deg wass n luḍa flan. Diɣenni llan, ma ur ẓriɣ ara mazal-iten tura, di tallit-nni, llan les panneaux di Alger. Alger s lekmal, ččur les panneaux, de grands panneaux, am wagi i nettmaga di Fransa, tura, des panneaux publicitaires, anida amek ara yexdem ufennan, yeɛni un gala yesɛan akka kra n wazal, xeddmen ttṣwirat-ines, les posters-ines. Donc, il y avait ces posters sur ces panneaux. Dans tout Alger, yeɛni Alger était parsemé de panneaux publicitaires. Dima d-ruḥen diɣen ifennanen iberraniyen, iṛumyen, matalan, d wid iṛumyen i d-iruḥen, ttwassnen. Deg les panneaux-nni i d-skanayen, i xeddmen la publicité, bac ad d-ruḥen lɣaci. A Mennad, toujours aql-aɣ deg useggas-nni n 76, donc keččini txedmeḍ tazwart n tmeɣra n Yidir. D Yidir i k-id-inecden ad k-yini, acu ay d-ixedmen tazwart, neɣ amek i d-yella, amek i d-tga, amek armi d kečč i yellan di tazwara n Yidir, imiren? Tella yakan tmeẓra deg yiwen kan akkenni, yiwet tḥanut n yimawlan-is di Lezzayer Tamaneɣt. Tezga-d en face de l'hôtel Aletti, boulevard la rampe n Ben Boulaïd. Ttruḥuɣ ẓerreɣ dinna, ttmeẓraɣ dinna. Voilà, akka, tiswiɛin, c'est des petites échappées akkagi. U mi nesqerb ar mi yessewjad lgala-agi, yenna-yi-d ma zemreɣ ad d-ɛeddiɣ en première partie. Nniɣ-as ih. Yerbeḥ, voilà. Tanemmirt, tanemmirt a Mennad. Acaki, ad t-issinen akk lɣaci. Tura ad nuɣal arma d Yidir, donc 76, ixdem-as la promotion di Anvers. Imiren iruḥ ɣer Fransa, ad t-id-yessufeɣ, neɣ akka? Iruḥ, 75 i iruḥ. 75. Ah, 75 i iruḥ. Le 33 tours yeffeɣ-d yakan. Yeffeɣ-d yakan. Non, 33 tours yeffeɣ-d deg unebdu 76. L'été 1976 i d-yeffeɣ la parution. Netta, donc, Yidir, le CD, le 33, enfin, 33 tours, illa yewjed, maca iruḥ ɣer Fransa, yessufeɣ-it-id deg unebdu 76, mbeɛd di tmurt, ixdem-as la promotion de novembre. Alors, les éditions, l'histoire d'édition, c'est les éditions toujours Oasis. Ɛla xaṭer yella yesɛa le contrat d Baba Inuba akked l'éditeur Oasis, i yellan, isem-is akkenni, Xellil, qui était un avocat. Yiwen akkenni, taneṣlit-ines ǧiha sud akkenni, ṣṣeḥra. Xellil. Voilà, donc, imi yella Baba Inuba zdaxel le 33 tours-agi, donc, contractuellement, il était obligé de faire avec les éditions Oasis. Lameɛna, la distribution de disques, elle était faite par Pathé Marconi. La distribution, donc l'aspect commercial était pris en charge par Pathé Marconi. D'accord. L'édition et la distribution, ce sont deux opérations différentes. L'édition, si tu veux, c'est un aspect juridique. Nous, voilà. Et puis l'aspect commercial, le disque de ssuq, c'est Pathé Marconi, ɛla xaṭer les éditions Oasis ur zmirent ara iman-nsent. Ur qwint ara, sɛant ara tazmert di ssuq. Tanemmirt. Atan ihi, gma-tneɣ Mennad yefka-d ttfaṣil, xaṭer nekkni nebɣa ad nruḥ tikkelt-a s telqayt, akken i qqaren les détails. Ihi, aḍebsi-agi tettwalim akka, 33 tours, akken Yidir amezwaru i imucaɛen aṭas, aṭas. Yettwaẓreg, neɣ il a été édité, seg uxxam n Oasis, i yellan di Lezzayer, iselḥayen akken i tyata, si Wad Suf, si unẓul n tmurt n Lezzayer, u akken Yidir, mi t-id-yessufɣen di Fransa, azuzer neɣ la distribution, d Pathé Marconi i yettwassnen aṭas i yeṭṭfen ccɣel-agi. Tura atan nekfa di 76, ad d-leḥḥun iseggasen-nni ar 80, tafsut Imaziɣen, amek i d-tga, a wi yufan Mennad ad ɣ-d-iḥku si 76 alamma d 80, d acu i d-yellan? Amek, d acu yellan deg di tudert n Yidir, neɣ ma tessneḍ akka kra fell-as, neɣ keččini yid-s, neɣ? Timlilit yid-s gar 76 armi d 80, yeɛni 4 iseggasen-agi, yiwet n tikkelt kan, deg unebdu 77, yeɛni aseggas mbeɛd, ruḥeɣ, sɛeddaɣ ttesriḥ-inu n unebdu, imi d anelmad i lliɣ, sɛeddaɣ ttesriḥ-inu n unebdu di Paris, ɣur baba, baba yella d aɣrib. Nemyagar-d akked Yidir, deg Paris, mais lḥeqq am akka ad d-iniɣ, amek ad d-iniɣ, contact comme ça, lḥeqq-is neswa lqahwa lwaḥid. Y a rien, bac akken ad bdu, ur d-yelli wacemma, y a rien de spécial. Voilà. Juste une rencontre comme ça, voilà, myussan, cfiɣ, je revois cette scène. Yiwet lqahwa di Barbès, pas loin de la Goutte d'Or. Voilà. Et c'est tout. Ça a duré une petite demi-heure. Atan, wagi 77. 78, ur nemlal ara. Netta dagi yettɛici, enfin, di Fransa. Nekkini di Lezzayer, di tmanaɣt i lliɣ d anelmad. Ula amek nemlal, timura tferq-aɣ, liḥala tferq-aɣ, ulac timlilit gar-asen. Yuɣ lḥal, ayen i t-yeɛnan, wayen i t-yeɛnan netta s timmad-is, disque wis sin, isem-is akkenni, Ay arrac-nneɣ. Ay arrac-nneɣ, issufeɣ-it-id di 79. 79. 79. 79. Voilà. Il faut le savoir. C'est son deuxième disque. Ẓran lɣaci belli wis sin yeffeɣ di 79, Ay arrac-nneɣ. Tura aql-aɣ di 80, tazwara n 80. Février 80, ruḥeɣ-d ar Paris, uqbel ma, xaṭer fukeɣ yakan leqraya-inu, ruḥeɣ-d ar Paris bac ad Ad akka seǧǧleɣ, ad skelseɣ. Meqbel ad kecmeɣ lɛesker. Muddeɣ i yiman-iw aseggas, ɛemmdeɣ aseggas ad iyi-iruḥ, bac akken ad truḥeɣ ara lɛesker mebla ma xedmeɣ un album. Xaṭer ça a assez duré pour moi, tuɣac-nni gar 73 armi d imir-nni, ça s'entassait, ulamek akken, c'était pas, il fallait que j'enregistre. Voilà. Ad yeffeɣ am win, voilà, c'était en gestation. Donc, 80, aql-aɣ di février 80, imir-nni yuɣ lḥal, Yidir yesɛa les éditions-nni Azwaw, akked yiwen n yecrik, akked yiwen n umeddakel-is. Alors, ruḥeɣ au bureau des éditions Azwaw, i yellan la rue Marcadet, dans le 18e arrondissement. Ufiɣ-t dinna. Donc, yenna-d, ma nemẓer, mačči n imir-nni, yefka-yi-d ttiɛad. Yumayen, neɣ 3 ayyam, neɣ 4 ayyam mbeɛd, kra n wussan mbeɛd, yenna-d ad nemlil ar yiwen n restaurant, pas loin dinna, la rue Marcadet, dans le 18e arrondissement. Yiwen akken n tmurt-is, cfiɣ même isem-is, la Taverne du Méchoui. Aql-i wwḍeɣ ass-nni, ass n ttiɛad, mačči weḥd-s i yella. Waḥed 6 neɣ 7 neɣ 8 yid-sen. Dont un peintre tunisien. Ur iban ara akk d atunsi. Ad s-tiniḍ c'est un Norvégien, ur t-nessin, un peintre, artiste peintre, akked wiyaḍ, ur yessin ara, ur yessin ara, lɣaci. Nekk yid-s neɛzel akken deg ṭṭabla en face. Xaṭer yella wacu wawal ad yili yid-neɣ, akken ad yili, yeɛni, yili teswiɛt favorable akken qqaren. Yenna-k d acu k-id-yewwin ar dagi, nniɣ-as Paris, mi fukeɣ leqraya, ttnadiɣ ad seǧǧleɣ candidature, qbel ma ad uɣaleɣ ɣer Lezzayer, ad kecmeɣ lɛesker. Yenna-yi-d, ma yehwa-yak, ma yehwa-yak, les éditions Azwaw, ad d-tessufɣeḍ ɣer éditions Azwaw, ad nemsefham, ad nexdem. On va travailler dans ce sens-là, deg lweqt i d-iteddun. Ok, nniɣ-as, ma yekteb, pourquoi pas. Ur s-nniɣ ara ih. C'est des ententes. Ur s-nniɣ ara ala. Hein ? C'est des ententes, c'est des négociations, ok, ça se passe comme ça. Oui, mais encore la phase de négociation, c'est là. On peut pas dire que ce soit une négociation. C'est am akken nniɣ, nettqeṣṣir, zdat un couscous, dans une taverne. Donc, ur s-nniɣ ara, ur s-nniɣ ara, mais ldiɣ tawwurt, ldiɣ tawwurt, qqareɣ tawwurt. Nekk d ayen i ttnadiɣ, nekk ad seǧǧleɣ. Ruḥeɣ yakan, nniɣ adlis, sin, tlata, sya ɣer ad truḥeḍ ɣer les éditions Azwaw. Am akken n ttawil, ttawil, moyen financier, bac ad financer un disque. Ccɣel am akken ur d-ḥdiren ara. Ça, c'est leurs affaires internes, hein. C'est des investissements financiers, voilà. On n'investit pas n'importe quand dans les éditions. Là, c'est des étapes de chez les grandes boîtes, maisons de disques, avec un CBS, n'a pas tellement Marconi, Philips et d'autres. C'est encore beaucoup plus rigoureux. Encore, sont plus sévères que nous. C'est-à-dire que iwakken ad tkecmeḍ daxel lbarnamej-nsen, ils ont une année complète pour investir des artistes. Du 1er janvier, ẓran alma d 31 décembre de l'année, winna, winna, winna ad seǧǧlen, et c'est, xaṭer ẓran tadrimt-nsen amek anda tedda, amek, c'est beaucoup plus rigoureux chez eux, c'est normal. Voilà. C'est un peu moins, mais quand même, il fallait attendre, néanmoins. N'importe comment, il fallait attendre. Nekkini, A Mennad, bac ad nesmekti kan, aql-aɣ di février 80, akken di leǧwayeh-nni, non ? Février 80. Non, non, mačči leǧwayeh-nni, février 80, mačči leǧwayeh. D'accord. Ulac leǧwayeh, c'est précis. C'est précis, c'est février 80. Zemreɣ même ad k-iniɣ la date i débarqué à Paris, cfiɣ. J'ai une mémoire d'éléphant. Le 4 février. Voilà. Le 4 février 1980. Voilà. Et la rencontre a eu lieu une petite semaine après. Donc, à la retour du 10, du 11, du 12 février. C'est précis. D'accord. Voilà. Donc, iḍul lḥal avec les éditions Azwaw. Iḍul lḥal. Et sans effet, nekkini ɣeṣbeɣ. Entre-temps, Remḍan Saɛdi, Mass Saɛid Saɛdi, avec qui j'étais en contact, yenna-d que, avec qui j'étais en contact quotidien, kul ass. Yeẓra taluft-iw, atan yessen l'éditeur Slimane Azem, les éditions Numidie Musique. Annemmic, annemmic. Annemmic. Nek ad ẓreɣ akk ad twaliɣ, ma yella toujours la même chanson, ma yella ma yesɛa ttawil, neɣ ala tura. C'est toujours la même histoire, hein, les possibilités financières du moment de la boîte. Iruḥ yeẓra-t, et yewwi-as une cassette, yewwi nekkini les chansons comme maquette, et ixdem-as, yesla-yas, yenna-as, oui, je suis prêt à investir dans cet artiste. Et ça, yessawel-iyi-d lweqt mbeɛd, là, les négociations réelles ont commencé, la signature du contrat, tout ça. Tsemma les éditions Azwaw, dayen, ccɣel, voilà, il a été pris de court par Numidie, qui laisse voilà. Donc, l'enregistrement s'est fait avec Numidie. Akken kan fukeɣ kan, kecmeɣ s studio, 20 jours, 25 jours de studio, mi fukeɣ kecmeɣ ɣer Lezzayer, akken ad xedmeɣ lɛesker, la prochaine incorporation. Voilà. Wagi d aḍebsi amezwaru, wagi d-yeffɣen ɣer 80, winna. Oui, win akken amedyaz. Win akken amedyaz. Atan ad t-ttwalin, wagi kan d-ttwalin, ad t-ttwalin. Donc, yeffeɣ-d akken di février, neɣ di mars, waqil, neɣ... Non, ur d-yeffiɣ ara. Non, non, il a été enregistré vers mars, akken, je sais plus, mars, peut-être même avril, avril, akken, 1980, mais nekk ruḥeɣ, ur d-yeffiɣ ara, ruḥeɣ ɣer Lezzayer, kecmeɣ lɛesker, yeffeɣ-d, nekk lliɣ di la caserne. Lliɣ di la caserne asmi d-yeffeɣ. Di caserne. Tura newweḍ-d, aql-aɣ nɛedda-yas i 80, akkenni, taki d timlilit i yellan gar-awen kečč d Yidir, à travers Azwaw, Numidie Musique, donc, akken ur yektib ara k-d-tenniḍ, truḥeḍ ar Numidie, mačči ar Azwaw. Azwaw d yiwet uxxam umsiẓreg neɣ maison d'édition yesselḥay Yidir, waqila mačči weḥd-s kan i yella, neɣ llan wiyaḍ i yesselḥayen? Wi yesselḥayen deg sin yid-sen, yella yiwen n umeddakel-is, bon, fiḥel ma bedreɣ-d isem-is, ssneɣ-t akka deg icuban. Tura ruḥen akk tura, les éditions Azwaw, ils ont tenu jusqu'à combien ? Jusqu'à 84, 85, voilà. Aṭas i Et là, ça ne dure pas chez nous, ce genre d'activité, ça ne dure pas. Bon. Pour des raisons, peut-être, on pourra peut-être faire un jour un débat ɣef annect-agi, a Mennad. Tura, ad neqqim kan di Yidir. Yidir, donc, dinna, même netta, isuffeɣ-d aḍebsi wis sin di 79. Acu yeǧǧan Yidir iɛeṭṭel bac ad d-yernu wis tlata? Ah, ur ẓriɣ ara. Non, ur zmireɣ ara ad k-iniɣ. Ah, d'accord. Ur zmireɣ ara. On peut toujours faire de la théorie, dire akka, tagi, akka, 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 ccna taqbaylit iman akka, twexxer, neɣ ceci, qu'il y a pas de, ur zmireɣ ara ad k-iniɣ winna. Am keččini, tzemreḍ ad tnadiḍ i yiman-ik, ad tessiḍ l'enquête. Ayen ẓriɣ tura kan par rapport à Yidir, déjà nekkini, ɛamayen ḥseb-iten ruḥen kkaɣ di lkazirna. Di septembre 1980 almi septembre 1982, et d wamek i d-ffɣeɣ si lkazirna. Octobre, novembre, décembre. Di décembre 1982, ruḥeɣ ɣer Fransa. Diɣ la ttnadiɣ bac ad seǧǧleɣ, ad skelseɣ le deuxième album-inu. Tanemmirt a Mennad, tura. Kemmel, kemmel a Mennad, bɣiɣ ad d-tiniḍ lḥaǧa, kemmel. Oui, ayen bɣiɣ ad d-iniɣ, oui, ayen bɣiɣ ad d-iniɣ d akken mi xedmeɣ kra n tmeɣriwin deg cchur-nni i d-iteddun, parce que awal dima d Yidir, mačči d nekkini. C'est pour introduire toujours, pour dire, yeɛni, le contact avec Yidir, comment il s'est fait, le tout dernier. Donc, nekk uɣaleɣ décembre 82, kra n cchur mbeɛd, ẓriɣ 3 neɣ 4 wagguren mbeɛd, cniɣ deg yiwet tzeqqa i qqaren le Théâtre des Amandiers, di le 20e arrondissement, dans le quartier de Ménilmontant. Mi yekfa, Acu useggas? Acu useggas? Acu useggas? 83. 83. 1983. Ok. Mars neɣ avril, ur cfiɣ ara amek. Ok. Tafsut, ur ẓriɣ ara. Peut-être mois de mars. Mi tekfa la soirée-nni, iruḥ-d à les coulisses. Nehder diɣen ciṭuḥ, u akken kan dinna di les coulisses, c'est un mec, c'est des retrouvailles. Donc, ur neẓra ara acḥal, nezmer ad d-nini 30 iseggasen ur neẓra ara. De 80 à 83. Nqeṣṣer. Ha-t-aya, d acu k-id-yewwin, est-ce que acu ad txedmeḍ? Voilà, ad xedmeɣ, ttnadiɣ pour enregistrer un deuxième album, ad nqeṣṣer entre copains. Dɣa deg wass-nni, ur ɛawdeɣ ara ad ẓreɣ Yidir, ur d-tedda kan teswiɛt akken ad nẓer. Ula dɣa nekk s timmad-iw, j'ai quitté complètement par la suite le circuit. Donc, ulamek akk ad nẓer. Voilà. Tɣabeḍ si la scène artistique, akken neẓra yakk, newwi-d tadiwennit yid-k ɣef annect-agi. A Mennad, tura, puisque tɣabeḍ si la scène artistique, j'imagine, dayen, ur neẓra d acu yeḍrun, ur t-neẓra Yidir, ur neẓra belli Yidir, aḍebsi-s wis kraḍ, yeffeɣ-d deg useggas n 90, u Les Chasseurs de Lumière, uqbel annect-agi, yerra-d tizlatin tiqdimin, yawed-as-d sous forme de CD, akka i t-id-tettwalim akka, le CD-agi, di tagniwin-agi n tedwilt-agi. Da yeḍfer-it-id daɣen Les Chasseurs de Lumière, wagi tettwalim akka tura. Mbeɛd akk Yidir yuɣal-d c'est à peu près di tlemmast n yiseggasen n 90, akkenni. Il y a eu ce qu'on appelle une traversée du désert chez lui, mais nekk i yecban, ur ẓriɣ ara d acu-ten ssebbat. Zemreɣ ad sfehmeɣ, ad d-iniɣ ayɣer iɣab annect-nni n yiseggasen. D acu ssebba, ur zmireɣ ara ad k-iniɣ. C'est un grand point d'interrogation pour moi. Ahat, a Mennad, ad naf albaɛḍ deg ussan tanagit, ugad i t-iqurben, i t-ixulṭen aṭas, ad d-samen i wacu d-yeḍra wannect-agi. Mazal zdat ad nissin ɣef lecɣal-agi. Mbeɛd akk, yeḍra-d wayen yeḍran, tallit n rrebrab di tmurt n Lezzayer, yeɣni yecna fell-as, Les Chasseurs de Lumière, ugad ineqqen akk, les intellectuels, et cetera. Iɣenna-tt-id akken iwata, yiwen uḍebsi s wazal-is, et c'est un, yewwet-d s leqseḥ, ama d udabu azzayri, ama d les islamistes, ama d wigaki, s wazal-is. Dinna, mbeɛd akk yusa-d tallit-nni n 2000 d asawen, akkaki périodiquement, akka qqaren s tefransist, ad d-yessufuɣ akkaki des chansons, akkaki des CD daɣen, iḍebsiyen, ama Les Couleurs de la France, ama, isem-is, tikni yernan iɛawed Georges Brassens s teqbaylit, t-id-twalim akka yiwen yiwen, armi d CD-agi aneggaru, neɣ aḍebsi-agi aneggaru, i d-yeffɣen di 2013, akka i t-id-twalim akkaki, anda iɣenna Adrar-inu. Akkaki, grosso modo, d taki la carrière artistique n Yidir, ur tdipasi ara waḥed CD pour une carrière de combien de, ki d-nenna, 50 iseggasen aya. Xaṭer Yidir d win il a toujours daɣen privilégié la qualité au détriment de la quantité, xaṭer yenna-yak belli, yenna-t-id cfiɣ-as am ass-agi, yiwen uɣmis, yenna-yak ma ur tesɛiḍ ara acu ad d-tiniḍ, il vaut mieux ur d-teqqareḍ ara. Wa d keččini a Mennad, kif kif yeɛni. Ḥaǧa imelḥen kan, ɣas cwiṭ, mais mleḥ d ayen yeqqimen deg umezruy. Donc, waki kan, ahat, ad k-ǧǧeɣ kan ad d-tiniḍ awal-ik aneggaru, xaṭer nekfa-t-id yakk. Ḥaca ma yella win tesɛiḍ ad t-id-tiniḍ n zzyada fell-as, neɣ kiki, nekfa kan tadwilt-agi. Non, ur sɛiɣ ara awal n zzyada ad d-iniɣ. Ur sɛiɣ ara awal n zzyada ara d-iniɣ, non. Je ne vois rien de plus. De plus. Voilà. D'accord. Ad t-yerḥem Rebbi. Iɣsan-is di talwit. Di talwit. Ṣṣber i twacult-is, oui, que je ne connais pas, ur ssineɣ ara tawacult-is. Ha-t-aya. U ttmenniɣ tanṭelt-is di tmurt ara tili, mačči ad teḍru am Sliman Ɛezzam neɣ Ṭawes Ɛemruc dagi di Fransa, bac azamul-nni ad ikemmel di tudert, ilaq deg wakal n tmurt ara yili kan. Yettuɣaḍ lḥal mliḥ, mliḥ a Mennad, acku tallit-agi ideg yemmut Yidir, mačči d tallit i yelhan, axaṭer ulac, ur nezmir ara même pas nruḥ ar tenṭelt-ines, avec le confinement, avec le Covid-19. Uɣaleɣ tannumi ttamneɣ s lmektub, Ma d-inin akka deg lmektub, am akken qqaren, c'est le déterminisme. Voilà. C'est le déterminisme. Il y a un enchaînement de cause à effet qui fait que, voilà. Amer ulac le-corona-agi, tili taswiɛt ad tili akken nniḍen. Mais voilà, ça, le coronavirus détermine les situations humaines, yugar-aɣ, cci d ayen yellan nnig tezmert. Akka a Mennad. Llan ifennanen, yeɛni yemmut ussan-agi iɛeddan, Christophe, afennan aṛumi. Je l'aimais beaucoup, c'était pas ma tasse de thé, mais j'aime bien. Il a marqué l'époque, c'est depuis une cinquantaine d'années, c'est début des années 70, yemmut ssmana iɛeddan, am akka, rien n'a été organisé, rien, iruḥ, voilà. Ur ilaq ara ad mlilen lɣaci, ad msamin, voilà. A Mennad, d acu ad k-iniɣ, tanemmirt aṭas, aṭas, s tnagit-agi s wazal-is i d-tefkiḍ, kečč i t-ixulḍen Yidir, u ad d-smektiɣ kan belli gar Mennad, Cariat Ḥamid, neɣ Yidir, llan 5 iseggasen, acku Yidir ilul 49, keččini tluleḍ di 54, neɣ akka, a Mennad? Llan 5 iseggasen. Kenwi d-iqqimen akka yid-neɣ almi d tura, ad wen-d-iniɣ, qqimet di talwit, ahat ad d-nawi tinagiyin i d-iteddun nniḍen. Qqimet di talwit. Ṣaḥit.